kɛ Nuer Online TV channel, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la yia nuŋ ruacni. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 31 kä pay wä rɛw ruɔ̱ŋ 2025. Ci kɔn dɔth kɛ gua̱a̱th tɔt ɛn ɣöö banɛ wee kä ruɔ̱n mi jadid, ruɔ̱n 2026. Kɛ nhiam, go̱r jɛn ɣöö banɛ ruac kɛ report ni, banɛ kulɛ wee kä New Year, then mi tëëkɛ message mi bä lat jɛ bä jɛ wä lat kɛ juak. Go̱r jɛn ɣöö dee report ni ti̱ti̱ dee kɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛ kɛn kɔn wee kä New Year, kiɛ kɛn kɔn wee kä tin kɔ̱kiɛn. Mɛ nhiam bä lat gua̱a̱th mɛ, bɛ nyuɔth duɔɔp daan ki mɛn ca lat, ɛ kumɛ, mɛn te rɛy wec kä Nyirol. Ɛnɔ jɛn bä ruac thin ɔni. Nyirol commissioner, ci kɛn SSPDF, ci kɛn ɛ condemn. Order ci kɛn ɛ lat in wä nɛnɛ, i̱ dee civilian ni, dee kɛ evacuate kiɛ dee kɛ joc a rɛy wec. Ɛn gua̱a̱th mi te, SPLA-IO te thin kiɛ gua̱a̱th yal kɔn in ca control. Kumɛ SPLA-IO lat kɛn ɛn ɣöö dee na dee kɛ jiɛn thin. Nɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ report mi ca no̱o̱ŋ, Nyirol County Commissioner. Mɛr diɛn gua̱a̱th mɛ, bä kulɛ wee kä jɛ report ɛmɔ. Go̱r jɛn ɣöö nɛnɛ banɛ ruac ɛn ca lat ɛ MSF, no, MSF organization, organization mɔ la na luäkɛ, kɛ wal, ko na treat, banɛ mɛ daan ci kɛn lat kɛ Laŋkɛn, banɛ nyuak kɛ report daan ca lat kɛ kui̱diɛn. MSF ci kɛ lat wä nɛnɛ, ci kɛn their staff members, ci kɛn kɛ evacuate, la nɛɛkiɛn, lat, la ki international staff, nɛy ti kɔn la lat la doctor kiɛn, ti cia Nuɛri, diɛ wä jɛ kɛ juɔr, nɛy tɔ wa ci kɛn kɛ evacuate, bɛ tuɔk kɛ jɛn lɛr mi banɛ kulɛ wee kä tin kɔ̱kiɛn, wen kä ko̱ri, ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bi kɔn ɛ ŋa̱c, ɛn, mi cɔal kɛ mi MSF kiɛ Médecins Sans Frontières, kiɛ MSF, kɛn ci kɛn evacuation ci kɛn ɛ tuɔk, ci kɛn kɛ staff members, kä jɛn health care facility rɛy wi̱c kä Laŋkɛn Town, ci kɛn na nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ ruɔc kä Jɔŋ, kä Nyirol County, kä Jonglei State. Wa wuc kɛn kɛ kui̱ security situation, la security situation daan lɛ rɔɔdɛ, inɔnɔ. Of course, kɛ lat wä nɛnɛ, kɛn facility ni duel wal kiɛ, duel wal kanɛ gek in full, kɛ ruac daan lat kɛn, kɛ lat wä ci kɛn nɛɛkiɛn ti la international staff, ci kɛn kɛ wuc in gua̱a̱th mɔ kiɛ ci kɛn kɛ evacuate, kɛ order ca lat, wut cɔal kɛ mɛ, General Lurey Kɔŋ mëë ci kɔn warɛgakdɛ canɛ jɛ kuɛn, pan. Mɛni mɛn daan bä ci kɔn di diaal canɛ kɛ ŋa̱c. So right now, duɔr cɛ la serious. Kɛ jɛn cäŋ kä 3, ci MSF organization, ci kɛn nɛɛkiɛn diaal, ci kɛn lat nɔ, ci kɛn kɛ evacuate, ci kɛn kɛ wuc. Ŋäc kɔn mi ci nɛ mɔ. Mi ci organization mi la na luäk kɛ wal kɛ jɛn cɔalɛ Doctor Without Border, la na la ka luäkɛ gaat ti tiɛni, luäkɛ nɛy ti di̱t, luäkɛ nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ buɔt dɔ̱ŋ ca ji̱ bɛr ko̱r kiɛ ca ji̱ moc kɛ buɔt, luäkɛ ji̱ thil ram mi kɛn mi ci kɛn ɛ luäk. Mi cikɛ jiɛn, it mean that nyuɔth dee jɛn ɣöö tëëk riɛŋ mi lɛ rɔɔdɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɛn kumɛ mi ruac kɛ Kiir ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, derɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy diaal in kɔn tin wɛn ɛmɔ la civilian dee kä gaŋ. Ɛnɔnɔ. But ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, cäŋ in nhiam ëëdan ëë ca na buk kɛ jɛ kɛ cäŋ in 24, kä jɛn pay ɛmɛ la pay wä rɛw. Mëë ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ bok kɛ chemical mi cɔalɛ incendiary. Incendiary chemical, a jɛn ɛ chemical ŋäc kɔn diaal mëë ca na buk ɛ jɛn ɛ kä Nasir, mi la lath kɛ kä Burmil, yɔ mi ca yuɔr piny, bɛ pɛn la jath. Ɛn ɛ gua̱th cɛ jath jɔw bɛ jɛ waŋ. Jɛn ta̱a̱ dan de thi̱n. So mi cɛ puɔ̱ny cɛ ji̱k bɛ puɔ̱ny bɛ leny, la gup la ja̱ lenyɛ. Kä jɛn bɔ, näk ji̱ on spot. Gua̱th dan cɛ cop puɔ̱nydu, ni kä ŋuɛnydɛ kiɛ anything cɛ ta̱c jɔ, nɔ la ja̱ näk kɛ gua̱th mɔnɛ. Kä mi ci kɛn bɛ puɔ̱nydu kɛɛli bɛ jɛ yɔt. So nɔmɔ cɛ na cɛ kɛ näk. Ci MSF cɛ ku lat wä nɛnɛ. Kɛn cieŋ i̱ danɔ cɛ tuɔɔk ca kɛ nöŋ patient cop kɛ 12. Rɛy nɛn 12 tɔ̱ ci ram kɛl ci yiet jɛ jiɛn tet kädiɛn. Kɛn i̱ 12 tɔ̱ kɛn i̱ ci kɛn kɛ treat lɔ ti kɛ duel wal. A jɛ riwdiɛn kɛn diaal kɛ gaat tiɛni kɛn, wun ti dit, wun kä mɛn. Jɔw mɔ mi ci kɛn lat ɛ kɛn. Ku kɛn, kumɛ Kiir Mayardit ku kɛn lɛ jiök ni wä nɛnɛ. Ciɛ cuɔ̱ŋ kä wä dee ni ri kɔn la civilian ni dee kɛ näk. Ci kɛ lat ni wä ɛn MSF kɛ jɛn ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Ɛ kɛn ti kɛn kɛ attack ni ti cop kɛ bädäk. gua̱th dan ti kɛ thi̱n. Ce̱tkɛ jɛn bo̱k ɛ pay wee kɛn ci na ci gua̱th in ca bo̱k, kɛn ci bo̱k, ci dee cikɛ dee pɛn bä ni duel waliɛn, ko kɛn dee cikɛ pɛn kɛ airstrip la gua̱th dan la tiaari nhial cikɛ pɛn thi̱n, kä cikɛ pɛn thieek duel wal. Ɛnɔnɔ. Kä ci dee cikɛ pɛn kä market gua̱th dan ti civilian ti kɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛmɛ nyuuth ɛ jɛn ɣöö ɛ mi jiäk kɛn ri kɔn ti la GSSPDF ci kɛn civilian, especially Nuɛri, ci kɛn kɛ luth. So mi nyuuth ɣöö ɛ kɛn ɛ mi jiäk ɛ jɛn mi ku kɛn ɛ kɛn ku kɛn kɛ lɛ ba kuet kɛ jɛ mɔ. Ɛ kɛn ɛ kɛ jɛn 2025 gua̱th da̱ŋ bädäk tin kɔn ɛn ca kɛ mak thi̱n kɛn ci kɛn 220,000 ci kɛn kɛ gɛk. Ɛnɔnɔ kä gua̱th kɔn ca affect kɛ lo̱ŋ ɛ Upper Nile, kɛ jɛn Jonglei kɛ Central Equatoria guäth ɛ ti, kɛ ti ca yar ɛ kɛn. Ɛ ji̱ ɛ nɛy ti kɔn ti la SSPDF. Ci kɛ lat ɣöö nɛy ci nɛy ti kɛ 40 years, run 40 lɛ nɛy rɛy wec kä South Sudan. But mi ci nɛmɛ kɛn mɛn tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɛni. Jɛn ɛmɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, kɛn kɛ jɛn 2024 ta̱yɛ danɔ ci kɛn assessment ci kɛn carry out kɛ jɛ, kiɛ report danɔ ci kɛn nöŋ, kɛn nɛy ti cop kɛ 800,000, kɛn ci kɛn kä moc kɛ wal. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ka̱n tuac kɛ nɛy ti lät kɛn kɛ raar. Kɛn nɛy ti cop kɛ 804,000, kɛ nɛy ti ca tuac kɛn kä ci kɛn kɛ moc kɛ wal. So lat diɛn lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So ikɛ lat ɣöö ɛn tämɛ, ci tëkda cɛ tek kä risk. So kui̱c ɛmɔ bi nɛ evacuation bi nɛ lat kɛ ci nɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛɛkiɛn ti buɔ̱m buɔ̱m ti bi wi̱n ti go̱l kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee moc kɛ riɛk. So ci kɛ riɛn ci woc, but kan gua̱th dan ci ɣöö thi̱n kan lat, but ci ɣöö riɛn naan mɛth kɛ jɛn dhɔr dan tin wee tek thi̱n. Cɛ ri mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn kumi Kiir Mayardit lor ni jɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk. Nɛ mɛ mi dee yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci MSF ci kɛn evacuation ci kɛn a lat kɛn ɛ kiɛn. Lɛr rɛw dee gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la duŋ Nyirol commissioner ɛn pay nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛni. Nyirol commissioner cɛ dee ni SSPDF cɛ kɛ condemn. Kɛ ta̱a̱ jiääk dan ci kɛn lat kɛ jɛn ɣöö i̱ all the civilians should be evacuated, especially the kɔn la Nuɛri. Ba kɛ woc kä wi̱i̱ kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ kɔn dhor tɔk dhor Nuɛri cikɛ guäth GSPLIO. GSPLIO ŋäc kɛn guäth kɔn tekɛ thi̱n. So canɛ report ca lat kiɛ warɛga ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ liŋ. Ala commissioner ɛn dan ɛn kääp, mi kääp wec mi la Nyirol County commissioner ɛ cɛ dee ni SSPDF cɛ kɛ jiök ni mɛn cia lat jiɛkɛ. Ɛ wut ɛmɔ cɔalɛ Peter Gatkuoth Kɔŋ Dhuɔr, jɛn cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱r kɛ kui̱ evacuation kä. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ jiökɛ SSPDF cɛ kɛ accuse kiɛ cɛ kɛ guany. Ɛn ɣöö yɛn mɛn lät yɛn ɛ cɛ ti rɛy ŋuɔ̱tni. Ɛ unlawful ɛn ɣöö bia civilian bia kɛ target. Cikɛ mëë cia lat ɛ rɛy wec kä Laŋkɛn gua̱a̱th mi cia market cia cɛ bo̱k. Ɛn market point ɛn guäth nɛy dee kɔn ɛ ti thi̱n cikɛ dee ni thilɛ kɛ mɛc. Kɛ nɛy ti mɔ ti la ordinary people. Kok kɛn kɛ kuakiɛn lɛt kɛn kɔn lɛt kɛn kɛ. Then cia dee wä kɔ di in civilian di in kɛ target. Mi nyuuth ɣöö mi la yɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn ɛ kɔn la Nuɛr wä jɛ rɔdun in gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th danɔ ti SSPDF thi̱n. Which mean that ɣöö bia Nuɛr bia kɛ target. Run bia ku lat ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy dee ti ca kɛ use la human shield ɛ nɛy kɔn la GSPLIO, but evidence ni jɔc kɛ lɔŋ. Gua̱th ni giɛn a thi̱n ɛ market. Cia video ni kɛ cia kɛ nɛn, kä cia thur ni cia kɛ nɛn. Mi mɔ, cɛ ni jɛn da̱ŋ rot 6, cia kɛ näk, kɛ cäŋ ëë danɔ ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk jɛ mëë ci rɛy nhial cɛ bok. Cɛ wä ni dee cia näk kɛn diaal, yuk ɛ lur rɛy kɔŋ ni wä ni dee tɔk kɛn diaal kɛ civilian ni cikɛ dee ni. Guäth ɛ kɔn tin ti GSPLIO thi̱n ŋäc yɛn kɛ, ɛŋu mi cia kɛ target. So, ɛn military, derɛ dhil target ni gua̱th dan ti military tekɛ thi̱n. Cikɛ dee target ni civilian ni. Cia Nuɛri cia kɛ dee näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ lät yɛn ɛ, i̱ ba kul wee to i̱ ɣöö ti GSPLIO tekɛ thi̱n jɛn thil ti cɔal i̱ GSPLIO ɛn gua̱th mɔ. Ti ni civilian ni thi̱n, especially ɛn market ëë dan cikɛ bo̱k thi̱n, cia lat ɛn ɣöö gua̱th mɔ, gua̱th mi ti ni civilian ni thi̱n. Cɛ warɛga mi cɛ jɛ gɔ̱r kɛ cäŋ 30 kä pay wäl rɛw, ruɔ̱n 2025. Kɛ kɔr kä mëë ci SSPDF ci kɛn order ci kɛn ɛ thop. Mëë ci lur rɛy kɔŋ cɛ ruac kɛ live video. Kä cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱r mi ci kɛn ɛ pi̱i̱ mɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ mi tekɛ SPLA-IO control area bɛ dhil, bɛ rɔɔdɛ dhil woc kiɛ bɛ yiëk wä gua̱a̱rädiɛn. Kɛ ɣöö mi wa ji̱ mam piny ɛ dey ca kumɛ Kiir Mayardit ca jɛ bi thiec. Nɛmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi guic kɔn mi daan tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. So Gatkuoth cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ riɛk i̱ daan ɛ ci tuɔɔk ɛ cäŋ 29, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ti la civilian. Ti cɛ muɔl piny. Gaat kɛ mɛn, especially mɛn ɛ kɛn ti kɔn in ci li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ gaat. So ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ji̱ buɔ̱n tëë kɔn ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ riar, cɛ ri mi ŋäc kɔn, kɛ ŋa, ɛ jɛn dee ni SSPDF. So lu rɛy kɔŋ jɛn a gat Nuääri. A gat Nuääri jɛn, kɛnɛ kɛ ni Nuääri bäni. Jɛ la kɔn rotdan kula thiec ni kɔn Nuääri. Raan bi kɔn liak la liak kɛ sometime i̱ gui ba liak ni ŋak i̱ ram mi tënɛ kä jɛn ɔ. Ram mi thop warning kä pay kɛ naan näk. Lo mean that ci kɛn a diɛɛr kɛ Nuääri kɔn näk kɛn kɛ. Ku kɛn lɛ secure ni position, gaar cual kɛ mɛ Kiir Mayardit. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, Kiir, mi lätdɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. A jɛn la, a jɛn order dan tëë thi̱n thilɛ order dɔ̱diɛn. So mi banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di, whatever information mi ci ben kä Kiir, ci mëë ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mëë caŋ cɛ lat ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mi cual kɛ national breakfast, i̱ ba reconciliation ba ji̱ lat lo̱o̱ bi naath bikɛ tekɛ mal, tharɛ kɛɛliw ɛ kac. Ɛ system ala mal ci mal Nuääri mi ca lat a Kiir ɛn ɣöö tëë mal, mal ci mal Nuääri, mal ɛ mal ɛ kɛn ɛ nɛɛkɛ tin kɔ̱kiɛn. Tɛɛt kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ji̱ Equatoria maybe some people tin kɔn tekɛ Nuääri, ti la Nuääri wɛw tin kɔn ɛ a Nuääri a kɔak dɔ̱ŋ kɛn tekɛ mal ɔni. Ba thilɛ mal. So mi guic kɔn ɛmɛ nɛ kɔn ɛ ca näk SSPDF, ɛ mi jiääk cɛ rɔɔdɛ lot kiɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. So right now bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Gua̱a̱th ɛ wä kɔn kä New Year, kä ruɔ̱n mi jadid. Kumɛ rial ro̱o̱dɛ kä. Ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kä bök rɛy lɔkä. Ɛ jɛn mi tekɛ jɛn mi lat, mi cia lat pan kä jɛ. So kui̱c kɔn dɔ̱ŋ daa la yɔk kɛ wee dɔ̱ŋ la, daa la run kɛ run waŋ, ɛn gua̱th ti Nuäär thi̱n ɔ dee kɛ bök, cɛ ri mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ jɛn la daan lɛt kɛn, ɛn gua̱th in a rɔ dol thi̱n ɔ ni special time mɛ, kulɛ kɔn a ŋäc ɛn ɣöö bi na rɔ dol gua̱th kɛl. Cɛ kɛ mɔ na kä New Year. Ŋäc kɔn Nuäär kɛn ti gua̱a̱th kɛl, dɔ̱ŋ ba celebration ba jɛ la̱t. A cäŋ li̱w kɔn bä la kɔn a lɛ rɛydɛ. So nɛmɛ dee la jɛn gua̱th danɔ dɔ̱ŋ dee kumɛ Kiir Mayardit dee rɛ bok thi̱n. A jɛn mi kui̱n lɛ nɛn ɔ kä report nɛmɛ canɛ liŋ ɛn ɣöö ci MSF ci kɛn nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ evacuate. Kɛ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö run dɔ̱ŋ bi nɛɛkiɛn bikɛ wä tëë rɛy nɛn kɔn, lɛn tin ba näk. So it mean that mi ci MSF ci kɛn nɛɛkiɛn evacuate. Ɛn information ɛ ci cop kä kɛ mɔ, kɛn cop kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ cakɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun ɛ gua̱a̱th, wuɔcɛ rɔ̱dun duel wal. Ɛŋu mi they left hospital open kɛ local medical, nɛy ti kɔn thop kɛ wal, duel wal. Ɛnɔnɔ, ti thop kɛ wal, la local people kɔn thop kɛ wal. Wal ci nɛɛkiɛn kɔn tin kulɛ la international staff cikɛ jiɛn. Mi nyoth ɣöö dee la suspicious ɛlɔ̱ŋ bä kä kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci kɛn ɛ la̱t kɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun. Kä dɔ̱ŋ ba nɛy kɔn bakɛ lɔ näk. Kɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, ŋu mi jiɛn kɛ kɛ. Kä ri kɛn yu la rɔɔdun wala a ga̱a̱kɛ. Ɛn a jiɛn ɛ diaal. So mi ti kɛ intel mi ci kɛn ɛ jek. So right now nɛmɛ a mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn liŋ kiɛ a dee kɔn diaal ti kɛ ŋi̱c thi̱n. Ɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit right now ɛ jɛn i̱ bɛ lɔ Nuäär lan ɛnɔ bɛ jɛ bok. Ɛ jɛn mi ti kɛ jɛn all this in order ti thop ɛmɛni. So ɣöö cikɛ riɛl rial kä already mi jak kɔn ko dee kɔn ɛ kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Wi̱cdiɛn a ti cuŋkä. Kɔn ɛ ti dual kɛn kɛ SPLA-IO, ci kɛn dee ni SPLA-IO, ci kɛn kɛ bok la kɛn wi̱i̱ a bok ni civilian. Kä mi ŋäc kɛn ɛmɔ ji̱ SPLA-IO mëë caŋ ci kɛn wat ci kɛn ɛ kɛp. So mi kɛn ɛ ti nyieeny kɛn kɛ kɛ dee kɛn cuɔ gua̱a̱r ti kɛ thi̱n, ci kɛn dee lɛl wi̱i̱ a näk ni civilian. Kɔ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ji̱ SPLA-IO ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Bikɛ ko̱r päl ɛ ca Doctor Machar ca jɛ lony. So jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ. So nɛmɛ dee la jɛn dan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛl kɛ kui̱ South Sudan. A canɛ ben dhɔran kä Gambɛlɛ. Ɛn walɛ wä kɔn kä New Year. Kä New Year ŋäc kɔnɛ la kɔnɛ target thin ɛ bɛr all the time. So dee ruacɛ mɛ dee rɛ wee kä nɛ kɔn. Tin kɔn tin la Nuɔri. Ɛn ɔ bɛr keri di any time dikɛ kɔn attack dhɔran kä Gambɛlɛ. Especially refugee camp, Pinyudu, Tharpam, kɛ Jewɛ. Mɔ kɔn yɔ kä Gambɛlɛ, la Gambɛlɛ City, guäth kɔn dee kɔn mak thi ŋäc kɔn ɛ. Ɛ jap jap kɛ min cɔal 30 minute, kɛn area ti kɔkiɛn, wänɛ kɛ issue, guäth kɔn thiek kɛ bɛr. Ɛ cäŋ mi ca wi̱c ca jɛ control, ɛ federal, kɔ federal ti mɛ kɛn lɛ dɔn kɛ kɛn jɛl kɛ wɛɛrɔ. Nɛ kɔn a ti tin lät kɛn kɛ ti bɛc bɛc. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö thil mi ci nɛ kɔn ɛ lat. Ca nɛ kɔn ŋuan cakɛ ni Tharpam, thil a ko̱r, thil mi cuɔt ɛ lat ci min canɛ ŋa̱c. Kä ŋut ɛ gɔny kɛn kɔn bä. Kɛn bɛr. Kanɛ thin ni nɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk ti kɛn information ŋuan ikɛn kɛ lat. Kɛn bikɛ lat kum bi kɛn kɛ näk. Mi lät kɛn ni wän bä. So ci new to me, it's not new thing. But kä tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ dee la new. Ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn la Nuääri. Ɛn ɔ bɛr ku kɛn ɛ kɔn la workers, Nuäär workers, ku kɛn kɛ target. Mɛ jakä ko bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ko kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ci ruɔ̱n ɛ thaar ci 2024 ci 2023. Ala ŋuan la wä ni kɛn ɛ jiäk nɛmɛ ɛ 2025 mi wä kɔn kä 2026. So mi la dee yɛn wä mi ci mal jɛ ben ɛ bi wä kä muktäbdu ŋɛth ɛn wä tikdu tëë kä line. Kɛ run ca ji̱ näk run, nobody will care about you. Ku lɛ la nɛ kɔn da̱ŋ di ci ca näk ɔ ti ni ri dit kä ca kɛ näk kä thil mi ca col cäŋ duɔr ca lat. So bɛrɛ kɛn bikɛ nɛ kiɛn wut ëë dan ëë ca näk kä Gambɛlɛ kɛn bikɛ nɛ col kɛ Nuɛr mi di̱i̱t. Wec ŋäc kɔn bä koci nɛ kɔn di̱t ci kɛn näk, so it is just obvious, right? So ŋäc kɔn nɔ mi ri thi̱n, so ci niw kä kɔn. Bala na rin kula gaŋ kɛ ŋu kɛ cap bä la lar kɛ. Kɔn ci kɔn a weak kɛ everything kä Gambɛla. We are weak kɛ ruac, a lat kɔn a kɛ bär, ci kɔn dan defend. We are very weak kɛ ɣöö dee kɔn ruac kɛ ni tin kɔn ti la Highlanders, ti ŋa̱c kɛ mɛn dan a tuɔɔk. Ci kɔn ruac kɛ dee ni kiɛn bäni, kä nak kɛ kɔn thi̱n. Ala naath mi cia cuc kɛ gua̱a̱th mi bär in rot in lɛ la moc kɛ thok, bia duɔ̱ɔ̱p bia jɛ guic. Position la jek ni jɛ, but tiek ca jɛ jek. Mi ci naath cikɛ li̱w cɛ ni li̱w ti ci kɔn bi mi luɔc jɔk mɛ dɔ̱ŋ. Cɛ mi tuɔɔk. But bär lot kɛn jɛ. Lat kɛn ni wä bi kɛn mak kɔt bi kɛn mak. Lat kɛn ni wä bi kɛn pul kɔt bi kɛn mak. Kä ŋäc kɔn bä. Ɛ obvious mi daan lät kɛn ni wä dee kɛn mak any time. It's not new. Report ca lat ni wä wa kɛn ti kɛn ni di cukɛ 500 te jɛl kɛ mi kɛn dial. We all know that. Wa Nuɛri kɔn thilɛ kɔn mɛc, especially Gambɛlɛ mi ca Nuɛri a mak thi̱n dɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ. But dee ni ka thi̱n kɛ jɔwdan cɛ liŋ dee ni a ti la dee ni federal. Kɔn i̱ kɔn ti kɛ new land thil ram tekɛ mac kä kɛ. Jɛlɛ na kula rely kä dec bunyɔni. Kɔn wec kɛɛliw mi ji̱ ram mi tekɛ mac la yu yak kap wä ba mac di ba ji̱ naŋ, so thilɛ ji̱ kɛ bia thilɛ kɛ option. Cieŋ ni dial bäth lo kuath naan ro. Wal bär ni kiɛn kɔn nak kɛ na kɛ dec ni police ni. Ti kɛn dial kɛ mɛc. So jɛn ta̱a̱ daanɔ ti thi̱n kä kɛ. So nɛy ti ti mi nak kɛ kɔn ciaŋ kä bɛ kɛn ci kɔn ran ŋäc jɛ nɔ kɛ kɔn ŋun ci bi ŋa̱c jɛ nɔ ram mɛ gua̱n tɛɛru la bɛ jɛ loŋ la gɔaa wä ji̱n bi gua̱n tɛɛru bi ŋa̱c jɛ nɔ ram mɛ gua̱n tɛɛru. So ba ɛn min bä rɔɔdɛ dhil gaŋ. Wurun tëë kɔn cikɛ na bok rɛy duël, rɛy church ni, rɛy luek kuth ni. Cikɛ na bok ni wal. Cikɛ Seven Adventist. Cikɛ ni bok ni wal kɛ mi ci dit. Kä jɛn dhɔra. Cukɛ na buk mɛ bi na kɛn kua kɛn Kuoth ji̱ kɛ nɔ bi na li̱w. So nɔ mɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Right now la weekend guäth kɔn in thiek kɛ kɛ ko la ji̱th kɛn kɛ riɛth. Thok yiër bikɛ na bi kɛn kɔ attack buk riɛn bar. So mi cikɛ na pɛrɛ kɛ kɛ ca na näk ca lat kɛ run la wä na kɛ wee wee. So kɔn dee rɔ̱dan thiec ɛn ɣöö kɛ run da̱ŋ di banɛ wä miɛr ɔ ɛn ɣöö bi kɔn duŋ bɛr banɛ jɛ rit. Kɔn na ci yɛn cua li̱w ni ciaŋ cikɛ yɛn det ki cikɛ yɛn nɔk kɛ yɛn na kɛ yɛn human being. Ba yɛn näk la kuäär a bee bɛ lɛ tiɛ dɔ̱ŋ bi Nuɛr rin mat kɛ kui̱dɛ day bi kuäär ben bi Nuɛr dɔ̱ŋ bi Nuɛr rin mat kɛ kui̱dɛ day thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ ci Nuɛr ikɛn mi̱i̱rɛ nɔ ŋu mi nak kɛ na. Kä na la mi cɛ tekɛ mi ci tuɔk la nyuur yɛn bia ri cɔl dit kɛ ŋuɛn all of you including kuäärun dan tekɛ yɛn. Ni mɛ ci sial ci political mi nakä ni yɛ thi̱n. La go̱r ni wä bia dun moc kɛ duɔ̱ɔ̱m mi bia nyuur kɛɛl. Then bia focus kä mi naan di yɛn a kap cuŋ kɛ jɛ. Aŋa lip yɛn ɛmɔ? Aŋa lip kɔn ɛmɔ? Kɛ thuɔ̱k ala Nuɛri mi ŋäc ji̱ background diɛn ɛlɔ̱ŋ la dual kɛn kɛ kuäär. We mean that ɛn mi jiäk mi tuɔɔk rɛy Nuɛr ramdan dee kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ kuäär Nuɛri. Jɛn mi yɛn a nɛn ɛ tämɛ mi ci kuäär i̱ ben la ruacni nɛy diaal kɛ kuäär kɛ ŋa̱c jɛ ramdan ti kɛ power, jɛ ramdan ti kɛ pressure kä kɔn kɛ jɛ ramdan dee kɔn naŋ gua̱a̱m mi gua̱a̱. Mi ci kuäär cɛ kɛc ɛmɛ nɛy diaal dee kɛ kɛc. But I'm seeing thing clearly in wä nɛnɛ ci kuäär kɔn ci kɛn ŋäc ɛn ɣöö ti kɛn kɛ nɛy ti ruac kɛn kɛ. Mi ti kɛn nɛy ti ruac kɛn kɛ dee raan dee la bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ. Dee raan ŋa̱c ɛn ɣöö ti jɔk rɔ ti kɛ nɛy ti ŋuan. But mi cɛ tek mi ci tuɔɔk la na la ka luaŋ. Kɔ mi na ruac ci kuäär cɛ bi ruac. Bi lɔc na bɛ cu te bɛ cu niɛɛr. Then bɛ cu nɛy ti mɔ ti dɔ̱ŋ kueth kɛ nɛy lat kɛ raan jɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱ŋ ci jɛn daan ɛn car dɔ̱ŋ tëëkɛ nyiŋä ti kɔ̱kiɛn ti lätdä rɛy kumɛ kä kɛ dɔ̱ŋ dee riɛk mɔ dee rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. But ca ja ŋa̱c kɛ ordinary people. Kɛ ɣöö di ji̱n dɔ̱ŋ fight ca ŋäc jɛ nɛy diaal ɣöö dɔ̱ŋ you are fighting. But mi go̱o̱r kɛ lo̱ŋ jɛ nɛ ruacni kɛ nɛɛku. Ruacni kɛ nɛɛku kɛ ɣöö ci bi lia̱a̱ bi rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi cɔal kɔn refugees rɛy dhuaaran kä Gambɛlɛ. Kä bi kɛn ci kɔn a loc rɛy kumɛ kä. We mean that ci kɔn ni ri thil luɔt. So yɛn kua̱r Nuäärä tin te Gambɛl ti yɛn kɛ power mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi di yɛn ma di yɛn no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Kɔn ci kɔn lan ɣöö na nyi̱i̱ŋ kɛ bär ba lat kɔn ɣöö ŋu mi näk bär kɔn kɛ jɛ kɛ that long. Ŋu na kɛ kuɛ ci na lila ni ti di̱t ci na kuɛn. Ti na kɛ mɛn ti na kɛ dhor. Kä jɛn wak mi ŋuɔ̱t ɛ wak mi näk na cu mɛn tämɛ. Ɛŋa guic ji̱ mɔ a gat bi lɔ kap cuɔ̱ŋ cäŋ dan ci li̱w. Kiɛ ŋa guic ji̱ mɔ? What do you think will stop that? Mi not you ji̱ ram dan kulɛ ti kɛ power ɔn tämɛ. Yɛn nɛ kɔ dial kɔn ti kɛ power kä Gambɛlɛ go̱r in car lɔŋ. Mi la lat kɛ mɛ siasa, siasa gari dee yɛn kɔ pɛl bɔni. I know yes ŋa̱c style dan te kä Gambɛlɛ. Ɛn ɣöö mi ji̱ ram mɔ ci wä ruac kɛ ji̱n kuäär la tëëk ɛ Nuäri ba ji̱ wä lat jɔɔr bɛ kɛ wä ba position dan ti thi̱n. Then ba wä ka̱n. So la kuäär la cua give up. Ba ji̱ miɛt ji̱n ruac ji̱ ti ram mi bur kɔmdu. Ko ti ni ti ci diɛɛr kɛ lian Nuäri. But mi ci lat wec guur ɛn ɣöö canɛ tëë nɛnɛ ca dan mat. Bi na nyuur gua̱a̱k kɛl ban tekɛ agenda mi ba gua̱r piny. Ɛn ɣöö kɔn mi nak kɛ kɔn ɛŋu. Then bi kɔn thiec ci kɔn bi thiec federal government ban thiec ni nɛy ti kɔn la bɛr mi na nyuur kɛ kɛ. Lat ɛ thar kä mi liɛn ɛ näk kɛ jɛn run. Mi ɛ ca jɛn ɣöö bi na ri näk then ba cu ŋa̱c jɛn ɣöö bi na ri näk. Thilɛ mi naŋ federal government thin. Federal government is busy with their stuff. Ti kɛn kɛ situation kiɛn ɛ kui̱n ti ku kɛ focus thin. So gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kuäär Nuäär bi rial ɛ kämɔ. Cuk in kuäär diɛn bɛ lɔ ben run bɛ lɔ rial kä ci mi la lar kɛ mɛn tämɛ yɛn ciɛ ŋak kä tɔ lial kuäär run lial ɛ live. No. Nɛmɛ ci duŋ ciɛ ŋak, ci kuäär ciɛ ŋak. Ɛ kuäär Nuäär diaal. Ji̱n kuäär mɔ ruac ni Nuäär diaal tëk tëk kɛ tëk tëk kädu. Ci thom ni order then ba lath lät ba jɛ execute. So ti kɛ luaŋ ko di Nuäär di ri kɛ gɛ right now. But mi la ran ya bit ci ŋäc jɛ ni ɣöö ti kɛ na. Like me, I know ta̱a̱ kɛ na, ta̱a̱ kɛ Nuääri. Which mean that dee Nuäär kä dee kɛ dhi naŋ gua̱a̱k gua̱a̱k. The same thing to you. Kɛ kɔn nɛ ku ti nɛ kɔru. Wa dee bɛ mi dee lat kä Nuäär mi ŋɛth ni ɣöö kɔn a thin kɔru. Mi dee jiäk kɛ bä mi la ri gɔ, we are there. But ci na dee li̱w. Ɛn ɣöö bi na li̱w kɛ position ni. Kulɛ la wi̱i̱ cop di tɛmɛ ca däk ɔnɛ. La na survive ti kɔn kɛ mun. Ɛn buny bäni. Ŋäc kɛn ɛn raan tëëkɛ do̱r mi ji̱ Nuäär dhin. Bikɛ ŋa̱c ŋak mi ɛ Nuäär. Mi ɛ bar tëëkɛ, bar bɛ te gua̱dɛ. Ɛ ma jaŋ nɔnɔ. Ti ram ɛ kɛ gua̱dɛ. So mi kua ji̱ lat ɛ jiäk. Dhin la yɛn bi na nyuur la community. A majority people kä Gambɛlɛ. Ni tin kɔn kual guini yɛn lo̱o̱ thilɛ kɛ luɔt. We are majority people. Ŋuan kɔn, ban ŋuan dan cɛ lɛ thil, ca mi thil luɔt. Ɛ kɛn wur tëë wal ni kä yi teŋ cu mɛn tämɛ. Thil mi cɔn ni kap cuɔ̱ŋ. Ca kɔn wä mëë dan kɛ 2005 to 2006. Mëë kɔn lɛ wee kä wardan ni Nuɔri. Ca kɔn tiath ni wä tëë kɛ tëë wardan ni ya ŋun. But that was a systematic way. Mi bɛ bɛr bɛ kɔn nɛkɛ jɛ. Mɛn wee bɛ kä diɛn kɛn kä Nuɔri. Kɛn diɛn bɛr mɛn wee kä ruany ni lat kɛn kɛ. Ci ruany dee lat ɛn ɛ di tek guidiɛn. Kä yɛn Nuɔri tin kɔn la kuar mi ruac diɛn bɛr kɛ ruac mi jiɛk mi ci kɛn ɔ. Kä yɛn, where are you? Yɛn ɛni ɛŋu gaŋ yɛn ɛmɔ? Kä jɛn ɔ bɛr ruac kɛ kä social media ni kɛn diaal ruac kɛn kɛ buny. Kä kɛ kuar ti kɛɛl kɛ yɛ. Kä cia ruac. Wuni yuɔth lɛp dun. Ala durɛ, dur la riɛl kɛ kɛ tet a kuɛɛr danɛ ti nhiam. Kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö kuɛɛr ci do̱raar. Position dan ti thi̱n ci do̱raar. Bi go̱r nɔ bi utilize, bi riali kɛ gua. Then bi mɛn dan di luäŋ kä Nuɛɛri bi lat. Tomorrow bɛ lɔk kɛ kä ji̱. Ci lɛ jiɛn, ci rɔ̱diɛn ci lɛ ben. Then bi rɔ̱diɛn, bɛ mɛn dan, gua dan ci ba̱ny thi̱n bɛ lɛ bi jek. But jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gua. So kua̱r ŋäc yɛn ɛn ɣöö di yɛn ti gɔw di yɛn kɛ lat, but päl yɛn kɛ. Raan ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö dee mi gɔaa dee jɛ lat bala ja pälɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi tom rukɛ kui̱cɛ mi bo̱o̱rɛ kɔmdu. So bi guic ɛn ɣöö wa nɛy diaal kɛ wen ɛ cɛ mi pay tuɔk thar pa̱a̱m. Ɛ ŋaŋ nɔm go̱o̱kni kɛnɛ ɣöö ci na den liŋ kamnikiɛn thilɛ kɔr yet banɛ ku yath piny. So mi däk ɛ like that kɛ more than 50 people ti ca näk kä bɛ däk piny zero. Thil mi ca kui̱ny piny. So nyuth yɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat. Tiɛnɛ la argue ɛn ɣöö nɛnɛ ti kɔn mat kɔn, we do not have any unity in Nuɛri. Anywhere. Ɛ South Sudan, ɛ Ethiopia, anywhere mi kɔn wä kɔn thi̱n mɛnɛ guic jɛ kä social media. Ɛ kuëth mi ti thi̱n ɔ. Mi ci wä guic jɛ ɛn ni lɔc derɛ jiäk ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee Nuɛr derɛ jal kɛɛl. Lɔc derɛ jiäk. Kɔn ɛ ti ci kɛn diɛɛr ni a yɛ kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n ti Nuɛri kɛ jɛ. So yɛn gaat Nuɛri kɔn kɛl kɛɛl kɔn nhɔk ɛ Nuɛri. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia ri ŋa̱c ɛn ɣöö ti yɛ rɛɛri kä mi di̱i̱t. A lar kɛ nöö Nuɛri ca kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ wa lenyɛ ni wa ŋuäni thöt diaal yiër la lat kɛ kɛ ɣöö deri Nuɛr deri jɛ ri̱t kä min daanɛ cɛ go̱r nöö bɛ la̱t. Mɛ gaat tiɛni kueth kɛn nɛy ti di̱t thi̱n kɛ tuundiɛn. So bi kɔn kulɛ wɛnɛdiɛn. Canɛ miɛr wuni mɛn kɛ wuni ŋuɛni All of us, ŋuɛni nyiet kɛnɛ ŋuɛni dhɔli, canɛ mier kɛ future an. Future gan kɔn. Okay? Ko jɛn duɔp dan bi kɔn kulo nhiam kɛ jɛ. Gambɛla dhɔran thil ram di bi naŋ kä kɔn, but liap bɛ rɔɔdɛ dhil kap cuɔ̱ŋ. Ci kɔn mi nhɔŋ ni liani ciaŋ. Iŋak mi ca näk run, the rest will continue. Ci jɛn duɔp dan di kɔn cieŋ kɛ jɛ nɔ. So jɛn report dan go̱o̱r dee kam yɛn mɛ. So ko kɔn kä 2026, ji̱ Gambɛl gaŋ rɔɔdun. Tonight, mɛni run. Gua̱n tɛɛr derɛ kɔn magɛ ni time. Kɔ ŋäc kɔn already ci kɛn rialikä. Gaŋ rɔɔdun gua̱a̱th dan ti yɛn thin ɔnɛ. Kɔn ɛ ti cakɛ give up already ko dini ya kɛm information all the time about Gambela, like me, cɛ give up ni wal. So jɛ lɛ tekɛ gan Nuɛr go kɔkiɛn lat kɛ mɛ na lɛ rɔ Gambela. Cu kɔn, we give up. Ko ca Nuɛr ca luäŋ ko ba jɛ ruac jɛ mi nɛn yɛn ɛ la ni yɛ report ni mɛth ni wä ni mi tëë nɛn kɛn wä bi nɛ cum tɔt nɛ kɛ thop. Ko cɛ thil way out kä kɔ. Ci ram mi tɔt gɔaa, ci ram mi di̱t gɔaa, ci na dil. Ni cɛ ni moc kɛ tɛ̈ri kɛ na. Wa yɛn kɛ yɛn i̱ la ruac ni yɛn baaŋ, lɔrɔ baaŋ kä thil action. Action ɛ leŋu. Action ɛ ruac. Ruac ɛ wä bi na tekɛ unity. And then unity ban mi rin kulɛ wä lat. But without unity, ci kɔn rut dan liŋ gua̱a̱th kɛl. Lat yɛ jɔɔr. Ki la rɔɔdɛ diɛn jɔɔr kä ci go̱r ni wä den a rɛ mat, so ɛŋu mi kul gɔaa kɔn. So zero. But canɛ lar wä nɛnɛ. 2026 a lar wä mi gɔaa. A ci la ruɔ̱n ko ba bi li̱w ni kɔn, a la ruɔ̱n malä, la ruɔ̱n madä, canɛ realize. Kä tin kɔn in ci wee, kɛn in kɔn banɛ lɛ lät. Ca dan mat, ɛ unity dan a la wee bi kɔn di diaal kɔn in jek kɔn lat ɛ kɔn banɛ kɛ kɛp kɛɛl, kä banɛ kɛ woc gua̱dan ti kɔn thin. So jɛn dan go̱o̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl, ɛn ɛ Kuoth mal ti kɛn, tekɛ kɔn kɛɛl, kɛ wee dan kɛ New Year 2026, ɛn bia tekɛ mal.